Bonswar e byenveni pour en lot progranm News Extra. Dan sa enn progranm, Minis pour Transpor, Por e Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, in koz avek medya lo plizyer size konsernan son minister. Enn parmi i konsern bann stratezi ki SPTC pe travay lo la pour annan en reform dan sistenm transpor piblik avek bi ede adres problenm konzesyon trafik. Minis Laporte in fer resorti ki sa pou vin atraver en sistenm bis piblik ki efikas e konfortab, e la i ti anonse ki premye de bis elektrik i ekspekte ariv Sesel dan milye sa mwan Zen. Nou'n konmans travay ki on track pour le moman pour nou annan 100 bis elektrik an 2028. I annan en proze ansanm avek PUC, nou'n travay ansanm e sa pour le moman i on track. In the meantime, nou annan de bis elektrik ki pe arive mid of June, kot nou pou servi sa de bis pour nou kapab assess, sirtou lo kote gradient, lo kote comfort, e nou pou demann dimoun feedback lo la. Sa de bis i pa pour nou assess si nou pou annan bis elektrik or not. Sa de bis i pou assess the requirement of sa bis elektrik baze lo nou semen, grander, e bann lezot keksoz ki come up with. So, ler sa de bis i lo semen, SPTC pou fer konnen piblik, e nou ti a kontan ganny koperasyon piblik pour donn nou feedback lo la. Be lo sa 100 bis ki pou vini, byensir, pou en upgraded of the existing one. Akoz mwan menm, mwan, ler mon ti al regarde, nou'n vwar, par egzanp, bann seat, en pti pe pli konfor nou le vwar, pour mete, ki zot in seye fer la pour sa de bis ki pe vini. Nou pou annan, par egzanp, Wi-Fi. Nou'n dir nou pou annan Wi-Fi lo bis. Ler nou pou konmans ek sa de bis ki pe vini, pour nou vwar si ki mannyer i marse. SPTC i already in touch avek bann lakonpannyen. E parey VP in dir dan Lasanble, nou pou annan Starlink, e sa osi pou ede, petet kekfwa i annan bann landrwa ki petet pa pou ganny kouver. Me tousala nou pou aprann ek sa de bis ki vini. Nou pou annan aircon, sa de bis pou aircon, byensir, akoz si nou pe promot konfor pour bann dimoun kit zot loto dan lakour, pour pran bis, zot bezwen antre dan konfor. Me i enportan osi pour nou bann consumer konpran osi ki ler nou annan en bis aircon, nou annan en bis konfortab, fodre zot osi zot pran zot responsabilite. Akoz si nou pe ankouraz dimoun pour servi bis, ou pa ti a kontan asiz anba en dimoun ki petet i mouye, bann loder, bann pe carry bann keksoz ki anpese bann dimoun ki pran nou bis. Zot bezwen kler ki pou annan bann rules, en, nou bezwen respekte. Lo nou kote, nou pou travay plis ek nou bann drivers osi, pour nou fer sir ki zot konpran osi bann rules, nou regroom zot osi. Nou kontinyen, en, e toultan dan training pour nou bann drivers. Byensir, tou dimoun i human, pou annan bann issues ki pou arive, nou annan bann issues ozordi ki nou pe esey adrese. So it's all part and parcel. At the same time, nou pa pe esper sa de bis vini pour nou sort out bann issues, bann challenges ki nou annan. E tou resaman, mon konnen ti annan en challenge lo changing of times. Ler gouvernman in entrodwir sa 2 er edmi. Yes, nou'n ganny en pe teething problems. Mon demann en leskiz pour bann commuters ki petet in ganny en pe inconvenience lo sa bann sanzman. Me CEO SPTC now in garanti mwan ki tou keksoz i back to normal. Zot in manage pour retir en pe sa bann teething problems. E mon demann bann commuters pour kontinyen vin devan. I annan en process kot SPTC kot zot complain. And in fact, mon pe meet avek SPTC management in 2 weeks' time pour nou regard sa bann complain, fer sir feedback pe ganny donnen e, where possible, amelyore. CEO i dir mwan in fini reorganize, in fini reorganiz son schedule pour nou kapab meet sa 2 er edmi e osi 4 er pour bann dimoun shift, bann dimoun ki bezwen kontinyen travay pour zot retourn se zot aswar. Ti annan en issue kot terminal Anse aux Pins, kot ti napa masin pour upgrade card. Ki arive, i annan en sekter prive ki ti pe fer sa. Prezan, last minute, i pa'n oule fer, in cancel son kontra. Prezan, management sey rod en lot kontra, but ler mwan mon koz ek CEO, mon dir ek li, nou menm nou, akoz sa i en terminal. Nou menm nou ale, ziska ler nou ganny en lot dimoun, fer sir nou kapab upgrade sa bann kart. E in fini ganny fer. Ozordi menm, i sipoze pe marse, e mon demann bann commuters out there, si i pa pe marse, les nou konnen. I annan plizyer laboutik Anse aux Pins, Anse Boileau e lezot rezyon ki dimoun pe ganny difikilte pour ranpli kart, swa i dir ou masin pa bon, swa zot dir ou zot in arete fer. E bann ler ouver tou, bann ler fermen laboutik, i annan dimoun ki pa pe ganny sans. Si ou pe sorti kot ou avan 8 er bomaten, ou pa pe ganny sa bann laboutik ki sarz kart, i en issue. E zisteman, lo bus terminal Anse aux Pins, i en hub ki pran en kantite dimoun. I annan dimoun ki sorti pli lwen, ki vin debark la, zisteman pour kapab sarz son kart, e pa pe kapab fer. Eski i annan bann extension ki ziska 6 er, 7 er, ouver 7 er bomaten, 7 er, 7 er, ki pli manageable pour dimoun? Sa issue kart la, OK, pour le moman, desizyon se ki nou pou kontinyen servi kart dan SPTC. Me nou pe vwar ki i annan issue uploading of card. E mwan mon'n demann board e management SPTC pour nou sort out sa problenm. Si nou, nou pa pe kapab rely, akoz parfwa i annan bann magazen ki zot, bann dimoun ki vin devan, e menm i annan dimoun ki'n ekrir mwan, in dir mwan donn zot sa loportinite, e nou'n donn zot sa loportinite pour zot fer sa. Right? Be i annan pa pe onor zot responsabilite. I annan pa pe fer le neseser, either remit sa larzan ek SPTC pour SPTC kapab fer le neseser, or zot pe dir ou masin pa pe marse, i annan diferan rezon. E mon krwar board ek SPTC bezwen met lanmen lo la byen seryezman. E mon'n fini donn zot en directive pour zot sort sa issue out, akoz nou pa kapab on one hand, nou pe dir nou servi kart, pa servi larzan, and on the other hand, nou pe anmay tigit lanmen commuters. Be commuters osi bezwen konnen, you know, ki zot osi zot bezwen pran en pe zot responsabilite. Nou pa kapab esper fini kart last minute, apre nou petet si nou al kot sa laboutik, i annan issue. I annan bann lezot alternative, i annan app, i annan QR code ki zot kapab servi. So, petet mon a demann SPTC la ozordi pour al refer en lot education avek nou bann dimoun, pour zot kapab annan sa bann option. But at the same time, I will now have to follow up very closely avek SPTC pour nou sort out sa bann uploading of the cards once and for all. Me rest assured ki lo nou bann main terminal, OK, SPTC pou bezwen fer sir at all times, and even if it's a private sector ki pe pran sa responsabilite, ki nou annan plan B, ki pour nou bann dimoun kapab upload zot kart. E sa en keksoz, en komitman ki mon pe donnen, ki SPTC pou bezwen enplimante. Ena bokou bis ki sorti dan lesid, menni Baie Lazare, Takamaka, zot seat i ankor plastik e bokou dimoun i glise avek sa bann seat. Mon pa konnen si zot in ganny konplent lo la, enn ki zot bezwen aranze. Dezyenm, ler ki bis pase. Unfortunately, ena en schedule ki dir bis pou pas tel ler, me bis i pas either pli boner oubyen 30 minit apre. So, sa se bann keksoz mon krwar ki zot bezwen get ladan. Ou konnen sa bann challenge ki'n toultan egziste, menm ler mon ti CEO, apepre 12 an pase, kot SPTC, gradually, e bon, pe ganny amelyore. In terms of schedule, schedule is very complex. OK? Schedule i pa only baze lo zis sa system schedule li menm. OK? I annan human factor ki vini avek, e sa i nou bann drayver, byensir. Parfwa nou annan sick leave, parfwa kekfwa drayver i annan issue trafik osi, en. Par egzanp, si ti pou pas en pti pe pli boner, i vin en pti pe pli tar, kekfwa in pran somewhere else. So, i annan kantite factor ki vin around. Me nou bezwen kontinyen improve lo nou bann schedule, kontinyen improve lo nou bann timing kot nou bis i sipoze arive. E i annan bann teknolozi ki nou osi nou pe travay lo la. Par egzanp, kot bus terminal e en bann bus stop before the end of the year. Nou pou annan, par egzanp, ler ou pou lo terminal, ou pou war ki ler ou bis i sipoze vini. I annan bann teknolozi ki nou'n konmans met dan bis pour kapab communicate with the technology putting on the various bus stand and bus stop. Kot petet si pe ganny retar pou war, si pou vin 5 er, ou pou ale vin 5 er 10. Selman keksoz ki mwan mon toultan demann bann drayver, ki petet mon pa'n annan diskisyon avek CEO, but si nou boner, nou bezwen atann. Mon krwar en keksoz ki si nou pa pe fer, Jeffrey, nou pou bezwen fer li. Par egzanp, kekfwa nou sipoze ariv Anse aux Pins 5 er, nou'n ariv 5 er mwen 10, mon krwar bis i bezwen espere, akoz petet sa dimoun i abitye pran son bis 5 er. So it's something that the CEO needs to follow up. Me ler nou an retar, zot pou konnen osi nou an retar, e definitely bann dimoun pou deza la pou pran sa bis. I pou toultan annan sa challenge, mon krwar, ziska ler nou kapab annan nou bann bis apropriye, e nou kapab osi kontinyen annan nou pool drivers ki ganny re-educate, recruited pour kapab annan en proper system. Because at the end of the day, human being again ki at the wheels. E SPTC i annan en sistenm kot si sa drayver i sipoze pas tel ler dan sa semen, i dir ou in vini, pa'n vini, i annan en fason ki konnen, e i annan bann aksyon ki zot bezwen ganny pran. Se sa, annan feedback ki enportan. Mon krwar management ek board SPTC i bezwen en pti pe pli sever, kot i bezwen sever, disiplin ek son bann staff, pa only drayver, me osi tou son bann dimoun ki link, nou annan customer care, nou annan bann dimoun menm ki fer schedule, tou sa nou bezwen vwar an gro. But at the end of the day, system i allow us to know whether the complaint is a genuine one or the complaint is just somebody decided that i pa'n ganny bis oubyen i frustrated, i vin devan i fer complaint. Par egzanp la, i annan 12 nouvo bis ki pe vini. OK? OK, sa ti ganny fer previous management, kot bann bis avek more efficient fuel, Euro 4 fuel pe vini. Trwa in arive, i al dan sirkilasyon next week. E sa i pou ede en pti gin lo kote sa bann gro lafimen ki nou pe vwar. I annan senk on the boat pe vini. Me selman mon le fer sorti de keksoz. Nou pou annan sa the best bus in the world. Ki napa lafimen, comfortable, aircon, wifi, tousala mon pou pouse pou donnen. But nou bezwen osi annan de keksoz, nou bann drayver ki anmenn sa bann bis, OK, e bann commuters ki servi sa bann bis. Nou bezwen annan sa collective responsibility pou fer sir ki nou pe servi sa bann bis byen e ki nou kapab servi li konman en alternative system. Lo kote SPTC, li bezwen fer sir sa reliability, lenformasyon, there's a lot of investment we're going to do into what we call all the information, keksoz bann apps in konmanse. Mon mesaz e bann commuters, silvouple, travay avek nou osi pou nou kapab ed zot plis ankor. Lo kote Wi-Fi, in fact, nou travay ek bann lakonpannyen ki kapab donn nou sa servis, nou selekte enn ki pou travay avek nou. Nou pou regard son kou ki vini, i pa bon marse. Pour lenstan, pou napa okenn peyman lo Wi-Fi. E nou, nou bezwen travay ek lakonpannyen, e byensir, ler Starlink i vini, nou bezwen vwar osi kekfwa sa kou pou redwir. So it's all en fason fer kot dimoun pa pou peye pour Wi-Fi ler zot antre lo bis. Me nou bezwen realize ki annan en kou osi avek sa pour nou balanse. So sa de bis pou donn nou en pe plis data pour nou travay lo la. E pour nou vwar koman SPTC li i absorb sa cost dan son stratezi in terms of delivering that service. Lo kote bis elektrik, wi, i cost savings lo kote fuel. But of course, somebody will argue that pour nou servi elektrik, i annan en fuel cost ki nou bezwen sarze. But dapre bann statistics, bann letid ki'n ganny fer, directly, kantite bis ki pe vini, kantite pe servi, nou vwar i annan en savings. E an plis, pe konmans invest dan bokou bann solar energy. OK? Pour le moman, it's not solar energy directly to charge the bus. OK, i annan bann teknolozi ki pe ganny devlope, nou pe konmans travay ek de trwa pei pour nou vwar ki zot pe fer. And in fact, when I was in Mauritius, mon ti vizit en lakonpannyen ki pe konmans travay lo la, pour zot charge zot bis purely with solar. So, i annan en devlopman ki pou kontinyen so that the requirement to use fuel and electricity i desann. E pa oubliye osi, gouvernman i annan bann lezot stratezi ki pe travay lo la avek PUC pour revwar the issue of fuel and cost. So sa en keksoz separe. SPTC nou pe travay lo bann proze, par egzanp, tou keksoz an deor charging ki SPTC bezwen servi, son aircon, son bann lezot operasyon ki bezwen fer pour ganny powered by solar. Par egzanp, kot Ile du Port, the new building ki pe vini, i pou annan bann solar panels lo la. Etan donnen ki pri tiket bis in desann, zot pe fer plis lenvestisman pour nouvo bis, e ou'n mansyonn Wi-Fi. Alors, pour lavenir, ki pozisyon finansyel SPTC? Parey zot konnen, gouvernman in commit to eventually reduce fares to 6 rupees. Nou'n konmanse 8 roupi. Wi, i annan en lenpak finansyel. Lo kote 6 roupi, parey mon'n koze avan, nou annan sa electrical bus project, ki antye ler nou regarde, i kapab, e bann lezot solar project ki nou pe fer ansanm, i kapab absorb the cost of SPTC ki fer li break even in terms of the fares. So sa i pou dan lefitir. Pour konmela, sa 2 roupi ki nou'n fer desann, sa i en langazman ki nou'n travay ansanm avek Minister Finans e gouvernman pour zot vwar anba the support grant to SOEs, gouvernman pran desizyon pour support sa diferans pour le moman, pour nou kapab reduce the fares to 8 rupees. In addition, SPTC pe travay pli dir ankor pour revwar en pe zot bann cost ki annan dan SPTC, pour redwir sa. E an menm tan, anba zot regulation pour zot vwar bann keksoz adisyonnel ki zot kapab fer osi in terms of revenue generation. In terms of bann capital investment, sa pou kontinyen ganny fer by the shareholder. Par egzanp, pour sa bann bis, nou pe ganny partly grant and partly LOC avek India pour nou kapab finans sa proze. Marmay i konmans lekol 8 er. Si zot al lekol prive, zot bezwen kit lakaz 6 er mwen 15, 6 er pour zot kapab ariv lekol a tan. E sitiasyon la pe anpire. So, ki zot pe pans pour fer en pti pe? Zis adisyonnelman pour sa kestyon, lo kote dan lavil, I annan sa lot kot zot in tenny traffic light, pour mon krwar en plan pour air traffic flow ki mon pa konnen si zot in fer letid pour regarde si i vre i pe marse. Apre dan sa junction an montan St Louis, e apre pour al kot tanp la. Wi, wi. Ki driver pa vreman korpore konmsi pour sorti dan sa lane pour antre. So eski zot pe pran kont, zot pe fer letid pour regarde si sa metod, sa nouvo metod pe vreman marse? Pour le moman, nou napa okenn policy pour nou curb or stop any importation of vehicles. Savedir la pour le moman nou bezwen regarde ki bann fakter, travay ek bann diferan stakeholders pour nou kapab alleviate. Nou pa pou solve traffic, me alleviate traffic. I annan lo kote enfrastriktir li menm. OK, lo enfrastriktir, nou pe koz lo kote bann semen, kote nou agrandi, kote nou fer pli gran, pli long, kote nou konekte, e i annan bokou proze, en, ki'n konmanse deza, e i annan ki pe al fini, par egzanp, apre airport, i annan en proze ongoing, i annan kot IOT, kot port, i annan St Louis, bann enlargement roads pe ganny fer, pour ede pour redwir en pe trafik, en pe konzesyon. OK? But sa li menm li pa pou solve. OK? Akoz there's so much. Menm i annan semen kot nou le agrandi, nou pa pe ganny, par egzanp, wayleave, pour nou kapab agrandi. I annan en konponan kot nou bezwen servi teknolozi. Konmela i pe apel sa smart mobility. OK? Kot nou pe travay ansanm, akoz i osi annan en konponan enforcement. OK? Akoz nou bezwen realis, en. Kantite keksoz pe arive lo semen ozordi, se, it's to do with enforcement. E nou, nou pe travay byen pre avek lapolis pour nou kapab vwar ki mannyer nou annan plis dimoun, plis polis lo semen, either on the motorbike or dan semen parey dan lavil. E enn bann keksoz ki nou pe siport lapolis, par egzanp, avek zot, se nou annan nou bann traffic warden ki ti pe travay ek nou. E nou'n ganny en diskisyon ki tou sa bann traffic warden, including zot budget, pou move kot lapolis, pour donn lapolis en pe plis human resources. I annan bann lapolis, mon konnen, pe met an plas lo kote moter, par egzanp, i annan bann training ki pou ganny fer, bann moter pour lapolis servi, pour zot kapab monte desann, pour sey blok trafik. Me en lot keksoz pli enportan, se enforcement in terms of ler bann dimoun pe break the traffic rules, en, e sa pe arive kantite. E sa la, i pa zis kree trafik, i kree fristrasyon lo semen. Apre, i annan sa demerit point system. Mon krwar i en keksoz ki'n deza ganny koz lo la dan lepase, e i en keksoz ki lo mon latab la ozordi pour nou revwar, pour mon reanmenn kot kabinet, pour nou kapab enplimant li. Be byensir, pour nou kapab enplimant li, nou bezwen annan bann striktir an plas. E menm bann keksoz parey kamera, bann lezot keksoz, ekipman ki nou bezwen. Mwan, mon pa ti a kontan enplimant en keksoz ki nou pa kapab actually in practice enplimant li, zis pour nou dir nou'n mete, en. In the meantime, nou pe travay ek lapolis pour annan bann, parey nou dir, plis polis lo semen, pour annan bann fines ki bezwen fer sir pe ganny mete, and not only given, but also make sure that it's being implemented, ki bann dimoun pe ganny fer li, e bann ki pa pe fer li, pou bezwen face lalwa according to the regulations. I annan bann awareness ki mon minister, mon PR, ansanm avek Departman Transpor, nou'n konmanse, ki nou bezwen kontinyen pouse. I annan osi sa komite, Safety Committee, ki anba Departman Transpor, kot i annan tou bann stakeholders ansanm ki i annan kantite bann initiatives zot pe travay lo la pour ede in terms of traffic congestion, but also safety lo semen. E apre, i annan nou bann pyeton. OK, i annan nou bann dimoun ki servi semen. Nou met bann keksoz an plas pour prezerv zot lavi. Ozordi nou pa pe koz zis lo seat belt, dan loto. Nou pe koz lo semen. Nou met baraz e nou donn zot en landrwa pour zot koupe. Nou dimoun i sot baraz pour koup semen. Nou mete bann siny, no, pour zot pa koup semen. E pourtan, i annan landrwa kot zebra crossing is just 5 minutes down the road. Nou pran sa risk. Akoz there's so much nou, mon minister ek lapolis i kapab fer, be i annan bann keksoz ki bann dimoun pe pran pour met zot lavi an risk, mon pe dir zot, annou think twice. Travay ansanm ek nou. Again, it's a collective responsibility in terms of safety. Parfwa, i annan solisyon ki vre, i kapab anpes trafik, but it's not safe. En legzanp, bann raised crossing, kot nou vwar, wi, si nou ti, e i annan en dimoun ekrir mwan, i dir mwan, tir tou sa bann raised crossing partou dan pei. E si mon tire, pou napa trafik. Sa en point of view. On the other side, i annan pe dir ou, mete, i annan in dir mwan kote pou mete ankor. Nou minister, nou annan bann teknisyen ase expert e nou osi koz ek bokou dimoun, menm dan bann distrik, nou annan bann DA, bann MNA ki mon minister i diskit avek pour nou vwar really kote ki nou mete, kote ki nou tire. Pointe Larue, kot nou'n vwar kat a senk par lannen lanmor. E depi ler in met sa raised crossing, nou pa ankor fer nanryen fatal. Wi, mon konnen annan bann lezot solisyon, pas anler. But these are not short-term solution, okay? I medium to long term. E i annan bann landrwa kot nou bezwen vwar kote nou kapab raise, par egzanp, i annan de roundabout ki kapab deblok konzesyon ki annan roundabout, si nou kapab fer bann overpass. I annan bann overpass pyeton ki nou pe travay lo la osi pour vwar, par egzanp, kot Roche Caiman. Par egzanp, la nou pe koz lo raised crossing. Ler nou met baraz, dimoun i sote. La nou pou met raised crossing, zot pou dir zot pa kapab monte, zot, nou pou bezwen met escalators, i annan ki pou still cross. So, tousala, konnen nou bezwen, at the end of the day, revwar, ler nou fer bann keksoz ki, akoz i annan kantite solisyon, en. I annan kantite solisyon, be nou bezwen balans sa bann solisyon pour nou vwar what it is. I pa vedir nou pa konnen ki nou pe fer. Nou pe servi bokou nou bann experience ki nou annan pour nou kapab move devan avek bokou bann proposal. So, lo kote infrastructure li menm, you know, en cabinet paper ki nou'n fer osi lo traffic management, lo bann diferan aspect infrastructure, lo kote bann smart solution, lo kote parking, par egzanp, dan lavil, lo kote bann enforcement, tousala i vin en package, nou pe submit bann stratezi ki nou pou fer short term, medium term and long term. En lot konponan of traffic, i petet annou get en pe nou responsabilite. Petet annou regard en kou bann ler ki nou desann. Petet annou regarde si carpooling i marse pour nou. Petet dan fanmir li menm, nou annan de trwa transpor. Petet i pa pou convenient pour de trwa dimoun, i kapab convenient. Nou'n koz lo public transportation pour nou improve, i en fakter. Apre, i annan bann decentralized services ki'n deza konmanse e pou annan ankor ki pou ganny mete. Kot dimoun pa bezwen absoliman tou dimoun desann anvil. Nou annan menm kontrakter ki netway bann semen. Zot met sa bann cone. E mwan menm personally, mon ti tir foto, mon ti anvoy kot zot tou, parski mannyer ki zot met sa cone ek sa vites ki ou pe vini, mon pa ti pe al la o 80 mwan, e still sa cone in rey mon loto. So, kisannla ki responsab? E konbyen, ki distans zot bezwen met sa cone lo highway, ki mon pa'n zanmen trouve dan okenn pei, ki dimoun met cone lo highway pour netwaye? Parski li vin en danze piblik finalman. Again, this petet i en lot issue enforcement. So, ki mon kapab fer, mon kapab osi fer Departman Transpor go back to sa lazans e osi avek lapolis pour nou vwar, pour fer sir ki zot pe follow the rules pour met sa bann cones lo semen. Akoz i enportan pour mete, but at the same time, bezwen fer li en fason ki pa pe vin konman en lenkonvenyans pour driver e koz en aksidan. Highway, ronpwen Airport ziska ronpwen Providence, e vice versa osi. Sa i sel landrwa, parey ou'n nonmen taler, ki dir ou keep left unless you overtaking. E i annan Seselwa ki pran highway depi Airport ziska ronpwen Les Antilles anvil. E larestan from Providence ziska anvil, napa en siny ki dir ou keep left, or si i annan en fast lane or en slow lane. Eski i menm zafer as the highway, eski i diferan, e eski nou pou met okenn siny pour fer sir, pour dir dimoun i konpran? Akoz from Airport ziska anvil, dimoun pe fer sa. Sa i en rules of, en driver, ler i pas son test, it's a general rule. Selman, mon ava fer SLTA avek departman al retourn lo semen pour regarde kote ki nou bezwen add en pe siny, pour nou kapab re-guide nou bann driver. Parey mon'n dir, i annan en whole avek sa committee safety ki nou annan la, i annan en kantite initiative ki pe al sorti byento, zot osi come forward, including bann educational, probably by next month, nou pou annan en pe ki pe sorti, bann educational awareness ki nou pe fer. E so, mon bann dimoun i la, zot ava regard lo sa semen. But generally, the traffic, the drivers should be aware of this regulation. Kote zot fer slow, ki kote zot sipoze pe overtake, kote overtake, e osi lo kote roundabout, nou war bokou bann dimoun pa pe servi roundabout byen, e sa i kree aksidan. Parski sipoze statik ladan. E menm, egzakteman. E menm parey kote annan sa bann kare zonn. Bann kare zonn, nou tou nou pe park. You see, it's one, again, mon repete, it's responsibility, driver's responsibility, but also enforcement. En pti pe lo semen, i annan landrwa ki zot pe fer serten maintenance, i annan landrwa zot pe met plis speed bump. La ki William Road, Anse Aux Pins, I don't know why i annan plis. Me selman i annan landrwa ki bann pavement pe ganny raise en pe o. Lo kote bann footpath ki pe ganny leve, si ou le, i annan en travay maintenance ki nou pe fer. E nou osi nou pe mazin tre byento i annan sa bann semen kot nou pe al resurface. So letan nou resurface, i annan sa 1 pous edmi, 2 pous ki nou pou vin mete. So sa oter i pa pou parey sa ki nou pe war ozordi. Kot Pointe Larue, sa bout, ou pou war i annan en gran diferans. Sa semen pe al monte. Semen pe al monte, semen pe al ganny leve, e i pou ede pou anpes sa semen ganny flood dan letan bann gro lapli, high tide, high tide, et cetera, i koensid avek kanmarad. Bonne Suite, e semen Au Cap i ranpli ek delo sale e disab. E aparaman ti annan en pe travay ki'n fer e ki ankor pe ganny fer. E eski zot panse sa oter ki zot in raise sa, pa ni menm raise, actually li menm nivo ek semen. Zot pa'n met okenn miray. Eski zot satisfe ek sa travay oubyen zot pe pans fer ankor keksoz, pa raise sa nivo sa miray pour anpes delo vin lo semen? Parey nou konnen pour dir, i annan en kantite landrwa kot i annan bann proze ki pe ganny fer pour nou kapab protez lakot e an menm tan protez semen akoz erozyon ki pe arive. So, par egzanp la, si nou pran seksyon Au Cap, parey nou war, i annan travay ki pe ganny fer, e sa pe ganny fer par SIA, me selman konzwentman avek lanvironnman e osi Departman Transpor e Lazans Transpor lo Later. Sa bann miray i pou elev en serten oter, i pa pou lev pli o ki nou pe war la, me son teknolozi ki zot pe servi, se sa bann miray ki letan i pe monte, nou apel li en bullnose wall, kot i pou annan en curvature anba la, kot ler laroul i vini, i pou tap avek sa miray, i pou retourn sa delo back dan delo sale, e menm disab osi tou, i pou retourn ankor dan delo sale li menm li. So, nou ekspekte avek sa bann nouvo mezir, i pou redwir sa bann problenm ki ti pe ganny eksperyanse. Me an menm tan, sa ki nou pe vwar la, i en premye faz ki pe ganny fer. Lazans Transpor lo Later i annan en kontinite, sirtou devan kot bann laboutik i ete, ki pou ale ziska kot lasapel i ete. Sa osi i annan travay ki pe ganny fer. Me an menm tan osi, i enportan pour note pour dir, i annan serten letid ki pe ganny fer par lanvironnman pour etabli lafors laroul, entansite ki pe arive, pour nou kapab pran bann mezir pli apropriye dan lefitir pour kapab manage sa sitiasyon. Anba previous administration, i annan sa semen Ile du Port ki ti'n ganny deklare konman en racetrack, ki annan bann zour ki vin en racetrack. Alors, eski sa i ankor leka? Pour le moman, nou'n put on hold. And in fact, mon'n konmans meet bann various stakeholders lo la. Mon'n fer de meeting so far. Nou annan en meeting ki mon'n meet ek tou stakeholders ki annan pour fer avek sa landrwa, including safety on the road. Mon'n meet also avek one of the stakeholders ki deal avek bann keksoz racing, konman en sport. And in 2 weeks' time, mon krwar mon pe meet avek en dezyenm stakeholder ki actually undertake the racing. Transpor lo La Digue, en gro challenge ankor. E i annan assessment ki nou'n fer, Departman Transpor, ansanm avek lapolis, ansanm avek management of the district. Mon'n ganny en rapor lo sa investment, lo sa assessment ki'n ganny fer. E nou pe travay lo bann stratezi ki nou pou anmenn devan gouvernman pour nou pran, i annan bann desizyon ki nou bezwen pran. Akoz i annan, again, diferan konponan. I annan lo en kote, bann promoters, tou dimoun i le en buggy, tou dimoun i le mont ek en pick-up, La Digue i sa groser. Lo lot kote, nou annan bann, par egzanp, even tourist, e bann dimoun ki servi semen pe konplent en kantite ki, par egzanp, bann bisiklet pe pase tre vit, i annan, e menm i annan letan kot tourist in ganny tape, i annan en ka ki'n vin kot mwan, i annan bann dimoun ki pe konplent ankor ki La Digue, bann viziter osi, menm Seselwa konman etranze, i dir ou La Digue is not what is being promoted by the Ministry of Tourism. So we are in a situation where decision has to be taken. But in the meantime, bann driver, bann dimoun ki annan transpor, bann ki'n ganny permi, bann ki pe demann permi, bann ki permi petet i on hold, nou kontinyen travay ek zot. Me mon request se ki, silvouple, servi zot transpor dapre sa permi ki zot in gannyen. Akoz nou vwar, enn bann keksoz ki pe sorti tre klerman, kot en dimoun in demann en buggy, for example, for a particular activity, en particular activity, e zot pe servi sa buggy pour en lot keksoz. E sa nou pa pe kapab aksepte. E bann dimoun ki annan extra transpor for some reason, including bisiklet, ki pa as per regulation or as per their permit, nou demann zot silvouple pour raport kot Departman Transpor pour regularize zot permit if it's required. Lo La Digue, wi, i annan bann semen ki pa ankor ganny proklame, e i annan, nou'n fini fer sa review, nou'n fini, Cabinet pou al, nou pe anvoy kot Cabinet tre byento. Within this month, nou pou sort out sa through approval of Cabinet and through regulations, pour nou kapab fer sir tou sa bann semen La Digue i ganny proklame. En lot size ki Minis Laporte in adrese i konsern soutenabilite laliny aeryen nasyonal Air Seychelles. Sa i vin la ki sa lakonpannyen pe al envesti dan de avyon ki kapab fer vol long distans. Minis Laporte in fer resorti ki sa de avyon i ekspekte ariv Sesel dan 2 an a 2 an edmi. Cabinet in approve ki Air Seychelles i revwar son long haul. Ler nou pe dir sa, nou pe mean going towards Europe and beyond. E nou'n ganny dir rod Air Seychelles ansanm avek mon minister en avyon ki efficient, ki kapab within the business operation of Air Seychelles, nou kapab manage. E donn nou sa direct connectivity. Ler nou dir direct connectivity, savedir i pa pe arete. E manrmay in travay lo la with a very reputable international organization ki'n map out tou bann advantages, disadvantages e bann possibilities, e nou'n come down with what we call the XLR. Now, i en narrow body, i pa en wide body. Again, ler nou regard devlopman, be it Air Seychelles, be it nou infrastructure at the airport, nou bezwen conscious of the tourism, kantite tourism nou bezwen anmenn pei e ki nou pe ekspekte anmennen pli tar. E ler nou regard the amount of tourism, e byensir nou travay avek Minister Tourizm pour nou kapab ganny en nimero pour nou travay lo la. Ler nou regard sa, ler nou regard kantite assessment ki'n ganny fer, kantite avyon ki deza pe vin Sesel, nou vwar ki en narrow body, in terms of the market, pour reach nou bann source market ki nou bezwen reach in Europe. So that is one, is to make sure that all year round, Air Seychelles i kapab anvole with a narrow body, ler nou annan bann low season, i vin en cost, en? Nou pa pe kapab ranpli sa avyon pour nou kapab monte desann. And that is a cost. So with a narrow body ki annan tou bann features, en? Par egzanp, mwan, i annan dimoun in anvoy mwan kestyon kot mwan pe dir mwan sa, it's not good akoz i napa en flatbed dan business class. This is not correct. In fact, mannyer nou pe configure sa avyon, mannyer Team Air Seychelles pe configure sa avyon avek lessor, nou pe vwar ki nou kapab, nou pe mete sa bann requirements ki pou annan lo en business class. And that includes, for example, entertainment. Entertainment pou parey zot pe al lo en lot avyon. I pa pou parey ozordi dan nou neo kot nou bezwen download, e nou pou annan nou entertainment. Lo kote the business class, tou pou annan bann features business class. Lo kote konstrent ki ti annan, par egzanp, toilet. Tou sa in ganny address to make sure that the long haul service is comfortable for clients and it's a good value proposition for the country. Ler Air Seychelles pe regard kalite avyon, nou bezwen balanse osi, nou deza annan de neo. Nou bezwen fer sir en avyon ki compatible avek nou existing avyon ki nou annan, in terms of maintenance, in terms of spares. Akoz sa i kou, i en gro cost, ok? In terms of training pour nou bann crew. Tou sa la i bezwen marye ansanm. E nou pe koz annan de nouvo avyon in 2 years' time. Si vreman nou le fer long haul in 2 years, i enportan ki nou konfirm ozordi. E dapre industry, dapre feedback ki nou gannyen, se ki sel avyon ki egziste ozordi ki better fit Seychelles strategy i sa XLR. Now, in terms of operation strategy, i pou en lease, we're not buying the plane, just like the two neos today. We are leasing the plane, but also i pou dan loperasyon Air Seychelles. It's not gonna be, parey nou ti pe koz lo bis avan, kot i capital investment by the government. Air Seychelles in bezwen travay lo son business plan pour son avyon, e i en keksoz ki vin dan son operasyon in terms of son monthly operation. Ler i pou annan son avyon, byensir i pou annan reveni e i pou fly plis, son kou. Parey nou'n dir, and that was the important part, is to make sure in operation, having the two extra plane, i pa pe increase tremendously the cost of operations. Whereas en wide body 330, financial analysis in ganny fer, nou'n fer tou bann similasyon ki annan pour fer, it's really in the red. Konpare avek sa narrow body, kot nou vwar ki Air Seychelles i vreman, i kapab fer vin profitable ek sa avyon, at the same time addresses the connectivity that Seychelles need. Nou bezwen aprann from history of Air Seychelles. And this is where in pran nou en pe letan pour diskite, pour fer sir nou pe close tou loophole, and pour le moman, that's the best aircraft. En lot keksoz nou bezwen realize, ozordi nou annan de neo. Pe al Maurice, i ganny en breakdown or something, it disrupt the whole schedule. Ler nou pou annan nou kat, e en narrow body, i kapab deservi menm routes ki sa neo pe ganny fer. So at the end of the day, i fer Air Seychelles operation pli effective, pli sustainable. Eski nou annan challenge Air Seychelles? Wi, bokou. Parey nou annan dan tou lorganizasyon, mon bann SOEs. But nou annan bokou travay osi pe ganny fer pour nou kapab amelyor sistenm, pour nou kapab amelyor sa lakonpannyen. E mon konnen i annan en issue ke nou ti promet travayer, e mwan mon ti pe look forward pour nou donn zot ogmantasyon saler, ti'n fini ganny fer an Avril. E ti vreman dekourazan ler mon ti vwar pour dir nou pa pe kapab fer li avek sa bann sitiasyon ki arive. Nou pa'n cancel, nou'n postpone akoz sa lager ki'n arive, sa bann disruptions ki annan, e sirtou fuel ki pe monte. There is a big impact on the financial of Air Seychelles in terms of fuel itself. In fact, zot in travay lo financial forecast with the idea ler sa XLR in ganny aprouve, en financial forecast for 2028, 2029, e menm before, because we need to start recruiting people before as well to cater for the, by the time when the plane in. Nou pa vini fer avyon, fer asize, prezan recruit. So the whole process in the next 2 years, Air Seychelles is gonna be very hectic, actually, for us to be able to deliver. But I can see only bright light at the end of the tunnel. Pour nou kapab fer sa XLR long haul pli viable in terms of payload, nou propoz en alternative airport e nou propoz Quetigny. E IDC in montre nou byen menm, plan pe konmans devlope, in montre nou landrwa kot nou pou mete. I deza annan existing, a small one, it's not long enough. E ler nou get what needs to be done to extend that existing one, it's not that viable, akoz nou bezwen al dan lanmer, nou bezwen al konble and so on. So we are doing, you know, en area ki nou'n vwar on the east side, correct? On the east side of the island, kot i actually poor land. Ha? Napa lans, i pa en nice area kot en dimoun i kapab fer en nice development, for example. So nou pou pran sa bout pour nou kapab fer nou airstrip. I vin konman en airport, si ou le, for emergency purposes. Okay, it's not gonna be a second airport. At the moment, that's not the plan. Me selman nou pe fer li once and for all airport ki kapab ateri nenport ki avyon, akoz byento i kapab annan diferan avyon ki vin Sesel ki bezwen divert, and that's the closest place to divert. Premye, plan devlopman lonterm pour nou airport nasyonal, e dezyenm, si ou kapab adres sa size Air Tanzania ki ler in ganny entrodwir, piblik in en pti pe retisan akoz nou konnen pour dir Linyon Eropeen in ban Air Tanzania due to some safety concerns. Alors, eski gouvernman ti pran kont sa? OK. Airport development, en lot gro proze enteresan dan mon minister ki mon pe look forward ankor. Depi ler mon'n vin minis, avek team, avek Colin, CEO, nou'n meet bokou, nou'n revwar the footprint of the airport, son scale ki annan, e nou'n reduce li, e nou ankor pe reduce, nou ankor pe koz ek various stakeholders, pour nou kapab met en airport ki affordable, en airport ki suitable pour nou pei, e en airport ki pou soutenir kantite touris ki nou pe expecte. It's not only the airport. Nou bezwen mazinen osi, nou annan, nou koz lo trafik earlier, nou'n koz lo semen, nou'n koz lo bann supporting services, ok, ki nou bezwen osi, kantite lotel, beds ki annan, nou pa kapab zis fer en gro airport, dir nou pou annan kantite touris pou vini. Kote sa bann touris pou ale? Ok? So, nou bezwen new airport, akoz parey zot konnen, i annan kantite challenge, right? Zis en avyon i delay, the whole airport gets blocked, right? So, in the meantime, i annan bann pti keksoz ki Colin ek son team pe travay lo la pour nou kapab alleviate en pe problenm. But in terms of the airport development, nou'n more or less ganny consensus lo grander airport, son footprint, kot i pou ete, kwa ki nou pou move, kwa ki nou pa pou move. E la nou pe travay lo bann financing arrangement. But le bi la se ki nou bezwen en airport ki, enn, nou kapab afford, enn, ki efikas pour nou pei, e trwazyenmman, airport ki pe ganny manage by nou Seselwa. This is a border. E border i bezwen reste anba the leadership of the government, anba gouvernman. By end of the year, nou pou annan en pozisyon. Okay? Lo, this is how we're gonna do the airport, and this is the financing arrangement. I wish nou ti pe fer lot nouvo airport somewhere else. It would have been much easier. Me nou pe fer airport, existing lo airport ozordi. So nou bezwen fer li by phase, nou bezwen fer bann ki nou pa kapab annan en lenpak lo existing operations. That's one. Apre, kekfwa en dimoun ki pe ekout mwan pou dir, be, you know, be nou pe dir 500 000 dimoun, si demen nou kapab fer keksoz, nou pe fer airport zis pour apepre 1.7 milyon dimoun ki monte desann lo airport par lannen, ki arive si Sesel i devlope, ta, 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 ta. Yes, nou pe fer sa airport en fason ki si nou bezwen expand li in the future, nou kapab expand. Konman minis, mon pe fer en public statement, airport pou ganny fer, e before the end of the year, okay, concept, and I'm hoping it's even way sooner before the end of the year. The concept, mon pa'n dir airport pou fini mwan. The concept of the airport, once and for all, gouvernman i aprouve, this is what we are going to do, and this is how we're going to finance it. Avan ou tous Air Tanzania, ou nonm nouvo airport, eski nou pou annan en nouvo runway oubyen nou pou servi 13 31 menm? Pour le moman, napa plans for a new runway lo airport as it is. Okay, napa plan. Me parey mon'n koz lo la, nou pou annan alternate airport ki pou deserve for emergency. Air Tanzania ti enn bann lakonpannyen aeryen ki ti apros nou, zot le vin Sesel, e byensir, nou vwar bann lavantaz ki annan from Tanzania, it's another regional airline ki kapab vin kot nou. Plus, i annan bann synergies ki nou kapab travay ansanm ek tourism pour vwar between Tanzania and Seychelles. E lo kote sa kestyon, with regards to SCAA, kot Air Tanzania was banned in Europe. Byensir, i annan keksoz ki SCAA in fer son louvraz avan ler in vin kot mwan, in dir mwan i annan keksoz ki nou pa kapab go through with it. Akoz mwan konman minis, wi, mon minis, be nou annan en regilater. So, SCAA in fer son due diligence. E anba ICAO, in fact, there was an audit that was done on Tanzania. And anba ICAO, SCAA i annan ase levidans, ase lenformasyon pour zot allow Air Tanzania pour vin Sesel. Secondly, SCAA li menm, i annan bann various audit ki kontinyen fer lo sak avyon ki vini, not only Air Tanzania. E SCAA i annan sa pouvwar pour actually strand en avyon ler i vini fer en physical check. For example, e vwar i annan en defo somehow, si in ariv airport. And nothing, just because through the procedures with ICAO, SCAA in kapab donn sa approval pour Air Tanzania vini, it doesn't mean that i fini la sa. Just like any other airline, SCAA kontinyen avek son audit on Air Tanzania. E si i annan okenn keksoz, i pou anmenn kot mon latansyon, e actually, pa bezwen anmenn kot mon latansyon. Konman en lotorite, i pran son desizyon to ground any airlines ki sipoze ground. So, mwan konman minis, mon satisfe baze lo lenformasyon ki mon regulator, SCAA, in donn mwan before I consent to allowing Air Tanzania in. E SCAA was aware of sa bann keksoz ki ti pe dir lo Air Tanzania, which is why in al fer son due diligence, in al fer son homework, e like i fer pour tou airlines ki pou vin Sesel, pour donn sa garanti ki Air Tanzania i kapab fly Sesel. With regards to load factor, i modest pour le moman. I annan en pe travay pour ganny fer between the two tourism, the Tourism Seychelles and Tourism in Tanzania, and Air Tanzania themselves in terms of promotions. and marketing ki bezwen ganny fer. Air Tanzania osi i annan various strategies ki mon mazinen pou servi, in konmans apros nou pour vwar bann lezot strategy ki zot le vin travay avek nou. Nou ankor pe esper zot bann vin devan, e nou pare pour travay avek Air Tanzania pour nou vwar konbyen nou kapab devlop petet lezot market. En lot benefis lo Air Tanzania se ki cargo, i annan quite a good cargo space. Prezan bann sekter prive i bezwen zwe zot rol, nou facilitate, mon minister, Minister Lagrikiltir, nou facilitate. Prezan bann importers, including STC, ki aware, pe travay ansanm avek bann exporters, sorry, from Tanzania, pour nou kapab import, and vice versa, what can be exported to Tanzania. So there's a component of trade and there's a component of tourism as well. Touzour dan sa konferans lapres, Minis Véronique Laporte in osi koz lo bann nouvo desizyon ki gouvernman in pran konsernan sa proze pour agrandi por. Enn parmi sa bann desizyon se ki gouvernman in revwar lafason ki sa proze pou ganny finanse. Nou'n deside gouvernman pour go back to the private sector in Seychelles to retender this project, which will be done mid-June sometimes. Lo kote sa loan avek European Union, nou'n koz ek zot, nou'n cancel. I believe, nou remersi zot, byensir, nou'n ganny a very positive dialogue. Of course, there's been some disappointment, akoz menm parey, akoz lontan zot in siport nou pour fer sa port development. E nou'n deside pour explore other financial arrangement pour sa por. E parey nou'n dir, nou le sa por i reste en por pour Sesel osi, pour Seselwa, ganny managed by SPA, Seychelles Port Authority, anba zot regilasyon. Lo kote por li menm, tender will go out for expression of interest. And from there, ler nou'n asize, nou'n regard bann various etap ki annan lo tender pour fer sir clear and fair. Nou pe dir by December, before, around mid-November, nou pou anonse lekel ki'n ganny selekte e how we moving forward. Mon'n deza fer sa komitman e mon pe repete, mon still ankor on track. By January, proze pou konmanse. But basically, the tender would be an operator, it could be one company, it could be a group of companies coming together, it could be a JV, whereby they will, couple of things. One, build a new quay, rehabilitation of the existing quay in a second phase, and operation of the terminal, which is what we call the terminal operator, ki ozordi pe ganny fer, par egzanp, by Land Marine. E mwan, mon believe in Seychelles, we can get companies either coming together or one company ki kapab travay through a PPP avek gouvernman pour nou fer sa proze once and for all. It has to be a Seychellois company. The part of the tender is you can get foreign support or foreigners working with you, but the majority, for example, sa lakonpannyen, the majority is Seychellois. When I say build, it doesn't mean the actual building. It could be zot contract out an international company or a local contractor company pour fer sa port, but it will be a local Seychellois company that is building the port in partnership with the government via SPA. Eksplik nou ki arive la. Linyon Eropeen toultan ti deryer nou, ti toultan deryer Sesel pour siport nouvo por. Ti annan en problenm avek environmental assessment, right? Pa pe fini. So I cannot wait. One of the problems, right? Se ki sa environment plan ki ou'n koz lo la la, nek i monte desann, i monte desann. In the meantime, SPA is spending a lot of money because we have a loan that has been disbursed, partly disbursed. E nou pe pey lentere, i annan bann lezot fees ki ou peye. So nou pa ankor ni menm konmans en por. Nou pa ankor ni annan nou concept fini konnen ki pe arive. Zis nou pe pran larzan. So it's like you open a tap and the money is just flowing. I cannot accept this as minister. And by the way, I don't want to be shown that this is a problem of EU or a problem of SPA. No, it's just the system, the agreement, the way it's been agreed. And of course, when you take a loan, parey tou dimoun i konnen, ler ou pran en loan, ou'n bezwen pare before you sign a loan agreement. Ou ti'n bezwen pare before ou konmans met bann keksoz dan lagreman. Me ozordi, nou annan en lagreman, nou annan en sitiasyon kot we are just spending money. with no clear way forward. And as minister, I cannot accept this. So we have spoken, like I said, to the European Union. We had a very cordial discussion together with the Ministry of Finance. E nou'n vwar the way forward. Akoz sa ESIA, zis i monte, desann, monte. Lo nou kote, nou tarde, ler nou anvoye, nou esper larepons, larepons i vini, ou bezwen refer. In the meantime, money is trickling down. When you getting a loan with an international entity, doesn't mean only European Union, e menm zafer nou pe pran en loan avek India, i annan zot bann kondisyon, bann keksoz koumsa, and that, the way it was done, in anpes en pe Seselwa kapab vin devan, I believe, my understanding, pour kapab partisipe, basically. E nou, nou en gouvernman kot nou le war bokou PPPs avek nou bann sekter prive. Pour le moman, nou annan zis bann bato with gears ki pe vin Sesel. Nou napa gearless bato, savedir sa bann crane pour desarz bann container. Now, part of sa bann investment ki sa terminal operator i bezwen fer, part of a cost investment, i make sure there were at least two sa bann shore crane ki pou kapab debark container on a vessel without the vessel being geared in the first place. Yes? I bezwen osi get bann teknolozi, bann warehousing. Ozordi, par egzanp, Len Marine, pour container lo container, si ou bezwen container anba, ou bezwen tire, met ater, it's not efficient. E whoever comes in needs to come with a system, that a logical system, a warehouse system or containerized system, kot sa bann keksoz i facilitate. E nou annan, parey zot in vwar lo plan New Côte Port, i annan en additional space ki'n ganny fer pour extend the areas for the terminal operator, pour make it more efficient, pour hold osi bann containers. Tousala in fini ganny fer. Nou ti annan en pe constraint, par egzanp, kot ex-Coast Guard i ete pour move en pe sa bann vehicles and so on. Together with VP, nou'n al vizite, in konmanse, pe konmans move. Byensir, zot osi annan bann constraint, but we have to start making things move. So, lo nou kote, bann keksoz ki nou pe kapab ganny konmans move, nou pe fer li. Nou annan osi the deepening of the channel and the turning bay in front of the port. Nou ganny en pti gin retar ankor, parey zot konnen, dredger ki sipoze vin Sesel avek the issue ki annan dan Strait of Hormuz in stuck. But mon diskisyon ki nou pe annan avek VP's office, zot pe ganny en lagreman pour kapab dredger arive. Dernyen lenformasyon ki mon annan, se ki the dredger is expected to arrive probably July, August, ki nou, before December, zot bezwen fer zot plan pour al fer zot bann louvraz. Before December, zot pou'n vin kot nou pour dredge nou channel. Eski airport ek port li kapab pa vin en desizyon politik? Parski tou kou nou pe trouv sanzman pe arive, se akoz menm desizyon politik ki pe arive deryer, e lerla ou trouv plan sanze isi, sa. Eski ou kapab garanti ki sa i pa menm desizyon politik ki ou pe al met an plas? Mon konnen ler mon dir sa dimoun i riy mwan. Mwan, mon pa en politisyen. OK? I know, ler mon dir sa, mon pral ganny bann komanter petet ki pou pase, mon en minis, ou once we are minister, we are politician. Desizyon ki mon pe pran lo port ek airport ansanm ek gouvernman, it's not my only decision. We need to, mon bezwen konsilte gouvernman, byensir, e approval Prezidan, i pa politik. Nou, e, par egzanp, airport, nou'n koz lo airport. Airport pa kapab politik, akoz nou bezwen fer airport ki nou kapab afford, ki pei kapab afford. Sa napa nanryen pour fer politik. Right? Nou annan airport kot nou pe deza perdi en pe larzan, nou bezwen arete. Nou pa kapab kontinyen bleed. Nou bezwen arete, pran en desizyon ki nou kapab move forward ek sa proze. And this is not a political problem, a political decision. So, as far as I'm concerned, mon napa politik dan mon louvraz ki mon fer. E se la ki sa enn progranm News Extra i terminen. Mersi pour swiv e bonswar.